teist korda täna juba. Headquarter, what the fuck? Lähme prisonisse sisse. Aga me ei saa vist. Saab ikk siit väljast, tule redeliga üles. Siit saab ka, läbi pesuruumi. Aga jah, redeliga oleks kiiremini saanud. On väljas, praegu on väljas. Ma viskan nüüd uue vee. Jah. Ja näed, kaks on siin sees. Tõivad katusel ka olema. Ah, ei ole. Kaks ei ole, ei ole. Kaks on katusel. Kaks on siin. Ja ta kolm on siin all. Ja kolm. Nii. Kaks all ja kaks katusel ka. Me oleme trepiga siin all. Oh, nägin ühte. Tuleb siia vahekorusele kohe. Ma olen siin vahekoruse peal. Ja autoga vend tuli siia. Aaaa, all korusel ongi see autoga vend, joppa kõlla. Mul on self, mul on self, mul on self. Ta on, tiim võib. Hea töö. Ma panen armure. Aga. Ta on, ma panen selle kuradi klausteri ülesse. Aha, ära pane. Seal ukse taga on üks vendi armure. Ma ei taha siin pool olla rääks. Stun vist ei löö ust lahti ka, jah? Mis mitte. Või vitte. Plaan oli hea. Teostas mitte. Ai, kui paha. Aga me saame aknast välja minna. Ma olen siin kõrval üle. Kui siit? Aha, sa läks jah. Teiselt poolt maja. Üks vend on mu pea kohal täpselt. Sai termiti seal üleval? Ma sain miini alla. Ma ei saa aknast välja, mida vii... Üks veel kuskil. Seal. Ei. Mul on self. LOL! Ta sai läbi telkida põhimõtteliselt ülemalt praegu. Nice. Ma lasin teda läbi telkida, et arvan sellele, et sina oled ta latti.